Góðan daginn, kæru blikar. Ég heiti Stefán Ingi Sigurðarson og ég ætla að sýna ykkur aðeins frá deginum mínum. Ég tók æfingu í morgun og svo allir vita að það er mikilvægt æfingar að tega vel og koma svo heim að næra sig. Þannig að ég kom heim og fekk svona fisk sem var eftir kvöldmat gærdagsins. Og svo eru því miður dagarnir ekkert allt of skemmtilegir af því að ég ætti að vera núna út í Boston í háskóla en út af koronavirunni þá var ég bara sendur heim til Íslands. Þannig að ég er bara að taka skólan í gegnum netið fullt af einhverjum Zoom tímum sem er ekkert æðislegt en maður þarf bara að komast gegnum þetta. Akkurat núna er ég að klára að ritgera þó þá er ég búinn fyrir þessa viku. Þannig að ég heyri ykkur þegar ritgerinn er búinn. Árun er æfing búinn, kíkja ekki bara heim. Það var mér að borða, hvíla mig og bara taka þér rúlega. Já, dagurinn er ekki bara æfingar og lærdómur, það er líka fjölskylduna og það er búið og afa í mat. Svo er resturinn af fjölskyldunni hérna.